je vous prie de vous abonner sur notre chaîne YouTube pour avoir la notification des publications dans le futur. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, chers frères et sœurs. Alors, la recette dont je vous avais promis concernant le mariage, c'est une recette très importante pour ceux qui ont des difficultés à se marier. Ce sirop que je veux vous donner vous facilitera à se marier avec la personne que vous voulez. Le carré dont je vais vous donner avec ce secret, vous pouvez préciser le nom si vous voulez vous marier avec une personne que vous avez déjà décidée. Dans le cas contraire, si il n'y a pas de prétendant, alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut juste mettre le vœu au milieu. Le zikr ici, c'est à faire pendant 7 vendredis et c'est une seule fois par semaine après la prière de vendredi. Vous faites le zikr uniquement après la prière de vendredi pendant 7 vendredis et c'est tout. Quel est le zikr à faire? Le zikr que vous devez faire après la prière de vendredi, ça commence par 2 rakas. Le premier raka, c'est Fatiha Surat Qadr. Le deuxième raka, c'est Fatiha Izaja Nasrullahi wal Fat. Une fois. Chacun, dans chaque raka. Une fois que vous finissez, vous devez lire la salat As-Sabiqu lil Khalqi Nuruhu wa Rahmatun lil Alamin Zuhuruhu. Vous le faites 500 fois avec l'intention d'avoir ce déblocage pour que vous pouvez vous marier soit avec une personne voulue, soit qu'Allah vous aide à trouver quelqu'un de bien, quelqu'un de stable, quelqu'un d'honnête, pour que vous n'ayez pas de problème dans la vie du couple. Faites le zikr pendant 7 semaines. Vous n'allez pas finir les 7 semaines. Inch'Allah, vous allez avoir beaucoup de propositions. Ce zikr, souvent, on le fait pour des personnes qui commencent à prendre de l'âge et n'arrivent pas à se marier. Ils n'ont pas de prétendant. Faites l'essai vous-même et vous allez venir dire, Inch'Allah, juste pendant cette semaine, vous allez voir les miracles. Et n'oubliez pas d'abonner sur la chaîne. Et Inch'Allah, à demain. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.